Ko mah langsuang YouTube. Ya. Ya, langsuang masuak ka YouTube. Kalau editing tu lamo ndak diedit. Kalau editing tu ndak. Bia lagu Minang, Minang, Minang anu, Minang Saduak, jadi view banyak urang nonton. Eh, jalan lapang sajo. Tu alamat. Sini, masuak ni. Iyolah. Itu.